kākou mea hoʻokipa lā e ai, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ai, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā e ai, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ai, A me nā mea hanohano. Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ai, E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā e ai, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Welina nō e nā hoa o ka ʻōlelo makuahine i aloha nui ʻia. I laʻa nō kona kūlana me ko ka makuahine o ka ʻohana, kēlā momi i hiʻipoi ʻia, ka pouhana i kū ai ka hale, ka lei i māhiehie ai ka ʻohana a me ka pilina i pili ai ka lāhui a me nā hoa mai ʻō a ʻō. Aloha nō. ʻO kēia ʻo Puakea. Aloha kākou, ʻo au ʻo Hauʻoli. Eia lā ka makuahine hoʻokahi o kākou ʻekolu. Aloha mai, ʻo wau nō kēia ʻo Tuti. A hauʻoli lā o nā mākuahine. I nā mākuahine a pau. ʻAe, e ʻoi pū. ʻOhu ʻoe e te hoa. Oh, mahalo. ʻAe, mahalo iā ʻoe Hauʻoli a me nā hoa kipa. A ʻo ia, No ka hauʻoli. Ua pū ʻia kēia lumi i ke ʻala o ka pua kenikeni me ka tuberose hoʻi, nā lei, ʻeā, he nani nō. ʻAe. Akā, ʻo ke ʻala kūkahi, ʻo ia ke ʻala o ka makuahine ke honi mai. Auē. Haku wale kēlā ʻōlelo hou. He noʻeau o kēia au. Eia lā, he aha kāu hana kēia lā, e ka māmā? Oh, ua hele mākou, hoʻolimalima kekahi lumi a hīmeni, karaoke. Oh ia. ʻO wau me kaʻu mau keiki me koʻu mau hoa lumi, hoa noho ua hīmeni. Oh, maikaʻi. Hoʻolauleʻa. Hoʻonanea, hoʻoleʻaleʻa. A i hea kēia lumi karaoke? Ma mea, ma uh, ke ala o, he aha kēlā, Ward. ʻEwa mai o um, ka hale kūʻai nui o Jem. Ma Kakaʻako. Oh. ʻAe. A, ʻo ia. Kapa ʻia ka lumi karaoke. ʻO ia. Laila nō. Pehea kēlā pāʻina? Ua maikaʻi, ua nanea, ua hoihoi. Ua hōʻike ʻo Kaleo, ʻo ia ana kā ʻoukou hana kēia lā. Oh, ʻae. Ua ʻike wau iā ia i nehinei. ʻEā. Ua hīmeni ʻoe? Oh, hīmeni nui. He puni kēlā nāu? ʻAʻole wau i ʻike. You know, koʻu, koʻu ʻano, kekahi manawa, luhi a ma muli o ka hana o ka pule a. Ne hele wau i Kaneʻohe kiʻi kaʻu mau keiki ma um, Puʻuhala. Loaʻa ka hola hīmeni karaoke ma kēlā hale um, ʻāina ʻo Flamingos. ʻAʻale. ʻAʻale. ʻO McDonald's. Oh yeah, pololei. ʻAe. No laila, ma muli o koʻu aloahi a paha luhi loa, hele wau i laila hīmeni. A hele a nā, nalowale kēlā ʻano, he aha kēlā ʻano uluhua, pīhoihoi ʻO ia. kēlā ʻano. Hoʻokuʻu ʻia. ʻAe. He lumi karaoke ko McDonald's? Kala mai I loko pūʻiwa. ka hale ʻaina ma ʻAe. kahi āu ʻAe. e ʻai ai. He ʻano hana no nā ʻohana, kekahi mau ahiahi mālama ʻia. So i laila wau me kaʻu mau keiki, hīmeni mākou. Hīmeni nā keiki kekahi. Puni ʻia i ʻAʻole nā lākou keiki. makemake, hilahila lākou. Hilahila wau, akā, make wau e hana kekahi mea. He aha kēlā? Leʻaleʻa paha, kahi mea maʻa mau ʻole iaʻu. A hīmeni ʻoe i nā mele Hawaiʻi a i ʻole nā mele ʻAʻole nui nā mele Hawaiʻi. No laila, ʻo nā mele haole. Aia kekahi mau wikiō, ua kūʻai mai au i kekahi mau wikiō mai ka hale kūʻai o Holiday Mart ma Daiē ma Kailua. And aia he, aia ʻekolu mau wikiō nā mele Hawaiʻi wale nō. And hiki ke hoʻo, mea, hoʻokani ʻia ma kou VHS, ka mikini hoʻo, wikiō. A hiki ke hoʻokani ʻia hīmeni me kekahi mea ipu hoʻolele leo, a nānā i ke kiʻi me nā huaʻōlelo ma luna o ke kīwī. Maikaʻi kēlā. Maikaʻi kēlā no nā pāʻina. Pāʻina me nā hoaaloha. Na, and ʻaʻole pono kekahi mikini karaoke. ʻAʻole, no ka mea pipiʻi kēlā mikini ʻeā, ua kūʻai ka, ʻeā, kēlā honowai. Ipu leo wale nō me ke kīwī, me kahi VHS, a lawa. Kaila. Kēia kaila. Ne makemake hiki ke ʻai mai kahi manawa. Pono paha kākou e hana keaka o nā mele Hawaiʻi hou kēia O mau pehea lā. kēia manaʻo, mālama ʻia no kēlā pāʻina lā hānau i Iune. He pāʻina nui, wahi a koʻu lohe. ʻAʻohe aʻu kīwī e hoʻokani ai i ka widiō. Naʻu i lawe mai. ʻAwai, kou? ʻAe. Ma hea? Ma ka hale. He kono kēia i He kono kēia. Lā Nā 12 pau. paha. Aia ka lā hānau lā ʻewalu. Akā, lā 12. E, ua lohe. Manaʻo wale ia. Ua lohe ʻia. Auē. E ka lehule. Hoʻolaha wale kēia kono. E, a, ua maopopo iā ʻoukou ke ʻano o kēia huina ʻekolu ma ʻaneʻi. No laila, ua maikaʻi kou lā, makuahine. ʻAe. Oh, he nani. He aha kāu i hana ai? He wahine kāu, he makuahine nō. Well, ua ala mai kēia kakahiaka nui. Ke, kani wale ke kelepona nā ʻohana ke kelepona mai e aloha aku iā Kuʻulei. Oh. No laila, ua, ua ala mai nā keiki ʻekolu me aʻu a ua hāʻawi makana iā ia. Ua manaʻo e hoʻomākaukau lawe, lawe iā ia i ka ʻaina kakahiaka. Ua hōʻole wale ʻo ia, ʻōlelo mai ʻo ia, Oh, nui kaʻu hana ma ka hale, pono e holoi lole, hoʻomaʻemaʻe hale. Pūʻiwa, nānā wau iā ia, E, kēia kou lā hoʻomaha, hoʻomaha ʻoe, a ʻaʻole hana. ʻŌlelo mai ʻo ia, ua hana nui ʻo ia i nā lā a pau o ka pule, a ʻaʻohe manawa e hoʻomaʻemaʻe hale, holoi lole, kēia kona lā kaʻawale. Nanea ʻo ia i kēlā hana, no laila, ua hoʻokuʻu wale ʻia ʻo ia. Holoi lole, hoʻomaʻemaʻe hale, noho wale mākou ma ka hale, nānā iā ia e hana mau i kēia lā makuahine. Kuʻulei, hiki iā ʻoe ke hoʻonanea mau ma koʻu hale. He kono kēia, kou lā kaʻawale hele mai a hoʻonanea ma ka holoi lole, hoʻomaʻemaʻe hale, hana ʻoe kou makemake. A ua hauʻoli wale ʻo ia, hauʻoli ʻo ia, ʻōlelo ʻo ia, E, mai hopohopo, maikaʻi kēia lā. Noho wale, noho paʻa mākou ma ka hale, a naʻu e hoʻomaʻemaʻe, ʻo kēia. Helu ʻekahi. A ua, ua kōkua mākou iā ia. Akamai kou poʻe hoa, huki iā ʻoe mai ka hale aku. ʻAe, ʻO ua, paʻa. ua hoʻomaʻemaʻe wau i nehinei, ʻo ia ke kumu. Kēia lā, a, huki ʻia. Maikaʻi, maikaʻi wale. ʻAe. ʻEā. Pehea kou lā, makuahine? E, he mea lā. ʻO kahi mea, ua he hoa makuahine koʻu, no laila, ua huki mākou ʻekolu ʻo Manuwai, ʻo Kealiʻi Joy, a me aʻu, huki iā Noenoe, ka wahine mālama līpine. ʻAe, Noenoe. Wani ke amo, lawe iā ia i ka ʻaina kakahiaka ma kēlā wahi hua moa a pēlā aku. ʻAe, ʻAe, ma Waikīkī. Ua. Hua moa pēlā aku. ʻO ia ka inoa o kēlā wahi. A ua helu ʻekahi, ua maikaʻi, ua nenea. ʻAe. Oh, lucky nō ʻo ia. Hoʻopūʻiwa iā ia. Maikaʻi. No ka mea, he poʻe hoa makuahine hoʻi ko kākou. Aloha aku, aloha. Pono hele mai, hīmeni me mākou. Inā ua hiki, pau kēlā hana ua hoʻi pololei au i ka hale hana ai. He mau hana kaʻu. ʻEā. No ka mea, pau hoʻi ka papa, ʻaʻole naʻe pau ka hana. Ua pono e haku ka hōʻike hope loa. He mau haʻawina e hoʻoponopono ai. ʻO kēia pule, pule hōʻike nui. Pule pupule. Inā he kumu kēia pule paʻahana. ʻAe. He mau hana kā māua ʻo Tuti. Aloha ʻino. Wahi puʻu, puʻu hana. ʻAe, maikaʻi kēlā. Me kēlā ʻaʻole loa hele a manakā. ʻAe, ʻEā. pololei. O, ʻike wau ʻaʻole e manakā ana a hala aku wau. No ka mea, ua lawa ka hana i kēia lā e hoʻolako iaʻu no kēia ola paha. ʻAuē, no kākou. Mm, a he hana kā kākou kēia ahiahi. ʻO, ma mua o ke kono ʻana i ka poʻe hoa kipa, mamake wau e hoʻomaikaʻi iā Ekela mā. Ekela me Pōmaikaʻi. Ua male E hoʻomaikaʻi iā ʻolua. A no laila, kēia manawa ʻo ka inoa ʻo Crozier Kaniʻaupiʻo. Kēlā kaha ma waena. ʻO ia. ʻEā, kēlā. ʻEā. A ua nani, ua maikaʻi kēlā male ʻana. ʻEā. A eia naʻe i loko nō o, i, i loko konu o kēlā papahana, ka manawa e pono ai ke kāne hāʻawi ke komo lima i ka wahine, ua ʻike ʻia ua poina ke komo lima ma ke kaʻa. Ua kū ka papahana, ʻakaʻaka ke anaina, me ke aloha hoʻi, ʻaʻole he hoʻohenehene, a hele pololei kekahi o, o kēlā hui e kiʻi a lawe mai a hoʻomaka hou. ʻEā. A ua ʻO ia koʻu hopohopo nui ma koʻu lā male. ʻO ia. Ua mālama koʻu kaikaina, ʻo ia mea ka best man. ʻAe. A nāna i mālama. Komo wale ʻia i kona pakeke me ka manaʻo ʻole, a i kēlā manawa i pono ai e hemo a komo ma ka mea manamana lima. Komo ʻo ia kona lima i loko o kona pakeke e ʻimi i kēlā. Nao aku, nao aku i loko. ʻAuē. ʻAʻole ia he mea hoʻomakeʻaka i kēlā manawa. Oh, he mea hoʻo. ʻO ia koʻu hopohopo ma mua i noʻonoʻo, oh, pehea, poina paha, ʻaʻole paha. Hopohopo mau, akā ʻaʻole kupu mau, ua kupu me kēia. Oh, no laila he mea hoʻomakeʻaka. Ma hea kēia male? Ma kēlā hale pule ʻo Ekela, ʻo ia hoʻi ka makua mau loa. Ka makua mau loa. ʻAe. Ua nani, ua mālama ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. So ʻo ia kaʻu ʻōlelo i ka hoʻokū ʻana o kēlā papahana ma waena konu ʻōlelo. ʻAʻole hiki ke mālama i kekahi papahana ʻōlelo Hawaiʻi me ka hālāwai ʻole ma waena konu. Ua hea aku ʻo Pōmaikaʻi i ke kahu nāna i hoʻopaʻa i ka male me Ekela me ka ʻōlelo, ʻO he mai, he mai, he ʻōlelo kaʻu. Kamaʻilio lākou ma wahi huina liʻiliʻi, ʻeā. ʻO aku wau ia mea, ia noenoe me ka ʻōlelo, Hei, inā ʻaʻohe hālāwai, ʻaʻole kēia he papahana ʻōlelo Hawaiʻi. A huli mai kēlā kahu i ka lehulehu me ka ʻōlelo, ma ka ʻōlelo haole, no ka mea, mamake ʻo ia hoʻomaopopo i ka nui o ka poʻe ma laila. Ua poina kahi mea, poina ka, ke komo lima ma ke kaʻa, a kakali ʻoukou, hoʻonenea. Nānā mai i ka nani o kēia paʻa male. ʻOluʻolu, ʻoluʻolu. Nui ke aloha ma laila. Maikaʻi. A hoʻomaikaʻi iā ʻolua. ʻO ia. Eia lā, a ma, he wahi ʻōlelo hope loa i ka mahalo i nā haumāna no kēia kau kula ua holo maikaʻi ka hana. A kahi ʻōlelo aloha iā Mama Lindsay. ʻO Kaleilehua Lindsay, ua hoʻomaha ʻo ia mai ka hana ma Mānoa. ʻO ia? A minamina nō. A ua maopopo loa iā mākou ke kumu, he mau, he mau mea kāna, ʻeā. Eia naʻe, ʻae, hoʻohiki ʻo ia e hoʻi mai ke hea ʻia, e hea ana, kiʻi ʻia. Aia ʻo ia ma Waiau i ka Pōʻalima. ʻO ia kuʻu lohe. Mālama ʻia kēlā hoʻolauleʻa, lā o Mei. A pehea? Aia ʻo Tuti ma laila. Ua nani nō. Maikaʻi kēlā papahana. Mahalo kēlā kono ʻana. Hoʻohanohano i ke kamaliʻi wahine ʻo Kaʻiulani. He nani. Ua nani nō. Maikaʻi ka papahana. Ma hope o kēlā polokalamu ua mālama ʻia kekahi fea no ka lā o Mei a nui nā papahana like ʻole i hiki nā keiki ke mea koho ai. Oh, maikaʻi. Aia ʻo Tuti ma laila kona hoʻomākaukau lāwalu iʻa. ʻAʻale, a iʻa maloʻo me ka iʻa maka. Oh, yeah. Me ka huakaʻi. Kuʻi, kuʻi ʻai. Ka huakaʻi hele, kēlā keiki. Ua noi wau iā ia kelepona mai, a noi wau kona kaikuaʻana e haʻi iā ia, kelepona mai iaʻu, a hoʻohenehene ʻo ia iaʻu. Me ka ʻōlelo, ʻaʻole, leo wale au, ma ka leo, ma ka lewa. ʻEā, e Puakea! O inā ke hoʻolohe nei ʻoe, tsē! ʻOluʻolu ʻo ia. Maikaʻi kāna hana me nā keiki, nā haumāna. Kona ʻano no, i nā manawa a pau ke kono ʻia ʻo ia, hele hana kēlā papahana kuʻi ʻai. E unuhi. Kela, kani mau kona kelepona iaʻu. Hiki anei iaʻu ke hele mai i kou hale? Hoʻomākaukau kaʻu kalo. Oh, ke hiki nō. So, no laila, ua haʻi wau iā ia, E, lōʻihi kēia, ʻaʻole kāu i hana hou kēia ʻano hana. Mahalo nui. Kahi manawa he mea hoʻoluhi, akā, he aha kēlā ʻoluʻolu ka ʻuhane ma hope o ka papahana like me kēlā. ʻO ka luhi pono kahi mea nani e komo ai. Huki paha i nā hoa kipa. Ua lako hou ka hale kēia ahiahi. Nui nō hoʻi ka poʻe hoa kipa kēia pō. A ʻike wau he mau wāhine wale nō, ʻeā? ʻAe. Kaikamahine wale nō kēia ahiahi. Ua paʻa nā kāne ma kai e. Koe nā kumu. Ua nīnau wau iā lākou, ua ʻoi aʻe paha ke akamai o nā wāhine ma mua o nā kāne, ʻo ia ke kumu no ka helu nui o nā wāhine i loko o nā papa ʻōlelo Hawaiʻi kūlana kiʻekiʻe. Ua ʻae koke lākou. ʻAe. ʻAʻole ma nā kula kaiapuni, e. Nui nō hoʻi nā keiki kāne mai. ʻEu. He mai, he mai. He leo kamaʻāina kēia, ʻo ʻoe paha ka mua kēia ahiahi. Aloha. Aloha, aloha e nā mākuahine, ʻo ia ka lā o nā mākuahine, hauʻoli nō hoʻi. E ʻauhea ʻolua e kamāliʻi o ka honua a Kamalani o Moʻorea. ʻAuhea lā? He poʻe hoa kēia ou? ʻO kaʻu mau keiki. Oh. ʻAuhea lā? He nīnau maikaʻi ia. ʻAue. He kahi kumuhana hou aʻe. ʻO wai kou hoa i lawe mai ai kēia lā? ʻO nā kumu hou ma ke kula o Kamehameha. Hoʻolauna. Mai huki. Oh, makaʻu. Aloha. ʻAe, aloha kākou a pau e hoʻolohe nei mai Hawaiʻi a Niʻihau. Aloha. ʻO wai lā kēia? ʻO Hailama Farden kēia. He leo ʻano malihini i ka papahana nei, akā ua ʻano kupa i ka papahana ma lalo o Kauanoe, ʻaʻole anei? Ua kipa ʻoe iā ia ma laila? ʻAʻole. Oh, ʻakahi nō ʻoe a hiki mai iā Kaleoʻi. ʻO ia nō. A he hoa kamaʻilio kēia ma ke kelepona. ʻAe, ʻo ia koʻu kuleana. Kēlā kēia hopena pule. ʻAkahi nō a hiki kino mai. A ma mua, ma mua loa, ma mua o kona puka ʻana mai ke kula kiʻekiʻe ʻo Kamehameha, kelepona mau ʻo ia iaʻu kēlā kēia hopena pule. Kamaʻilio ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō ma ka lēkiō. ʻAʻole hiki ke kaomi i ke aloha. ʻAʻole paha. He kumu hou ʻoe ma Kamehameha? ʻAe, kumu wau ma ka makahiki ʻekahi me ka makahiki ʻelua. Makemake wau aloha aku i kaʻu poʻe haumāna e hoʻolohe nei, mai poina, kākau ma kekahi kāleka i mea e loaʻa iā ʻoukou he helu ʻai keu. No laila. ʻO ʻoe ka. He kumu maoli kēia. Hoʻomanaʻo i ka haʻawina, eia nō, eia nō. A ʻo wai hou aʻe kai hiki mai? ʻAe, aloha mai e nā ʻohana o kēia pae ʻāina o Hawaiʻi nei, mai Hawaiʻi nui o Keawe a hiki nō i ka ʻāina kaulana o Kahelelani. Aloha mai kākou, ʻo Melelani Pang kēia. ʻAe, a ua lohe ʻia kou leo ke pule aku nei, ʻeā? ʻAe, ua hoʻi hou mai, mahalo nui loa. Oh, mahalo iā ʻoe, mahalo iā ʻoukou kumu. A ua lawe mai ʻoe i kahi poʻe haumāna me ʻoe? ʻAe, kekahi o lākou i hele mai. A Aʻo ʻoe i ka papa ʻehia, ka papa helu ʻehia? ʻO ka makahiki ʻehā me ka makahiki ʻelua. E, ʻekolu wale nō aʻu papa i kēia, he kumu hapa manawa. Ah, ʻehia kumu ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kula kiʻekiʻe ʻo Kamehameha? A ma ke kula kiʻekiʻe wale nō, he e, ʻeono paha. wale nō. Akā, loaʻa ke kumu ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kula waena kekahi. A ʻo ia ʻo Keola lāua ʻo Robin. A ʻo ia, i ʻaneʻi ʻo Robin, kēlā pule aku nei. ʻAe, kēlā pule aku nei. ʻO wai kona inoa Hawaiʻi? ʻO Ipolani. A ʻo ia. A ʻo ia, a hiki paha ke huki mai kahi haumāna āu? Hiki nō. A nāu kēia poʻe haumāna a pau kēia ahiahi? A, koe wale hoʻokahi, ua. I kēlā makahiki aku nei, aia kekahi o nā kaikamahine ma ka makahiki ʻehā, akā ʻaʻole hiki ke hoʻomau no ka mea ʻaʻole loaʻa ka makahiki ʻelima. I kēia manawa. I kēia manawa, akā i kēia makahiki aʻe, ke hoʻomaka hou ke kula, e loaʻa ana ka makahiki ʻelima. No laila, ʻo kāna hana, ke komo hou ʻana i loko o ka makahiki ʻehā? A, ʻaʻole au ʻike, lawe paha i kekahi ʻōlelo ʻē aʻe, a i ʻole kekahi papa ʻokoʻa. Aloha ʻino. ʻAe. Ua hoʻolauna mai iā lāua nei. ʻAe, ʻae. Hele mai, hele mai. Kuhi aku, kuhi mai, ʻeā. Oh, me ke akahele. No ka mea, kēlā pule aku nei, ua heleleʻi mai nā pono a pau. Eia. Aloha. Aloha. Oh, pili mai ma ʻaneʻi. ʻAe. ʻOe, ʻano pōkole ʻoe. Eia. Hiki iaʻu ke ʻōkuʻu iho. Aloha, ʻo wai kou inoa? ʻO Leimāhiehie Keamoʻai koʻu inoa aia wau i ka papa 12 ma ke kula o Kamehameha. Laila, puka ʻoe i kēia makahiki? ʻAe. Inā loaʻa nā kaha maikaʻi. ʻAe. Loaʻa paha. No hea mai ʻoe? No Kauaʻi mai au. Paha noho koʻu mau ʻohana ma Niʻihau. Ah, kōkua lākou iā ʻoe i ka ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAe. Oh, mahalo hoʻi. Ua, ua maikaʻi, ua fair kēlā, ua kaulike. ʻO ia nō, ʻo Keamoʻai ka inoa ʻohana. ʻAe, he inoa i ʻike nui ʻia ma Niʻihau, ʻeā? ʻAʻole, um, ua ʻike nui i ka ʻohana o Kanahele. Oh, ʻo ia ka helu ʻekahi o ko Niʻihau, ʻeā? Like me Tuti, ʻeā? A ua hānai ʻia ʻoe ma Kauaʻi? Ma hea ma Kauaʻi? Ma Waimea. Um, ka ʻaoʻao, ʻaoʻao komohana ma Kauaʻi. A, ʻo ia. ʻEā, ʻano kamaʻāina iā Waimea, ʻike nui ʻia. Kamaʻāina ʻoe paha kahi iā luahine noho i laila, kaulana ʻo ia i ka ulana pāpale. ʻO Makuaʻole, Aunty Esther Makuaʻole. Kamaʻāina ʻoe i kēlā kupuna? ʻAʻole. He hoa maikaʻi ʻo ia, ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia. ʻO kona poʻe pāpale, he helu ʻekahi. ʻEā, ʻo kala mai, he kumuhana ʻē aʻe kēlā. A, puka ʻoe i kēia makahiki? ʻAe. I kēia, um, e hele ana wau i ke kula i Kauaʻi paha. ʻO ia? KCC. Ma lalo o ʻĪlei mā. ʻAe. ʻEā, ka mea ʻae. Kamaʻāina ʻolua, he ʻohana paha? Koʻu ʻanakē kēlā. ʻO ia nō. ʻO ia. He kekahi moʻolelo hoʻomakeʻaka kēia Pōʻalua aku nei, ua kelepona mai ʻo ia ma ka luma pona me kaʻu mau haumāna o Kailua me kāna poʻe haumāna o KCC. A ua kamaʻilio kūkākūkā lākou. Ua nīele kekahi haumāna o Kailua iā ia, E, um, ʻĪlei, he aha kou mau lāhui? A ʻakaʻaka wale ʻo ia, pane mai ʻo ia, He niʻi wau. He niʻi piha. ʻO ia ka lāhui. Ua huikau nā haumāna nāna. Niʻi. He aha kēlā lāhui? He lāhui hou. Me he mea lā. Ka ʻōlelo hoʻohenehene. Kēlā wahine. Ua ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe i kou wā ʻōpio ma Waimea? ʻAe, um, no ka mea ua ʻōlelo Hawaiʻi koʻu mau mākua. So, ʻaʻole hiki iaʻu, ʻaʻole ʻike au i ka, i koʻu wā liʻiliʻi ʻaʻole ʻike wau i ka ʻōlelo haole. ʻAe, ʻae. Hō, paʻakikī ko lā hele ai i ke kula? ʻAno. ʻAno. Ua hiki nō. Hiki. Ma kēlā ʻaoʻao ʻano nui ka poʻe keiki ʻōlelo Hawaiʻi? I kou komo ʻana i ke kula, ua loaʻa kahi poʻe hoa ʻōlelo Hawaiʻi ma laila? ʻAe koʻu mau hoahānau. Oh, whew, pōmaikaʻi. No laila, puka ʻoe, hele aku ʻoe i Kauaʻi. ʻAe. A he manaʻo kou e lilo i kumu paha, i piliki, kaha kiʻi, he aha kāu mea e hana ai? ʻAʻole ʻike au paha. Pono nō wau e makemake au i hele i ka business paha. Ka ʻoihana? ʻAʻole au ʻike. ʻO ia. Hmm, a lilo i wahine waiwai. ʻAe. Maikaʻi, hiki iā ʻoe ke kōkua me ka leo Hawaiʻi a hoʻouna mai i kālā ke hele ʻoe a waiwai. ʻEā, ʻaʻole. ʻO wai kou hoa papa i hele mai me ʻoe kēia ahiahi? ʻO Lani Matsuyama. Hukiyama. Huki iā ia. Hukiyama. Hukiyama. Aloha. Aloha. ʻO wai kou inoa? ʻO wau ʻo Lani Matsuyama. Matsuyama. No hea mai ʻoe? No Keaukaha i Hilo mai au. ʻO ia? ʻAe. A, no laila, noho ʻoe ma ke kula? ʻAe. Ma Kamehameha? Ka hale moe. Mai ka makahiki ʻehia o ka hele kula ʻana? Um, mai ka makahiki ʻehiku. ʻO ia? A aia wau i ka, um, ʻo ka papa ʻehiku a i ka papa ʻumikūmākahi kēia. Kēia manawa? ʻAe. A, ʻo ia. Aia ʻoe i ka papa ʻehā o ka ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAe. E aha ana ʻoe kēia makahiki aʻe? Lawe ana wau i ka makahiki ʻelima. E ʻae, e kū ana, ʻeā? Maopopo iā ʻoe ʻo wai ana kāu kumu? ʻAe. ʻO wai? ʻAe, hiki iaʻu ke haʻi. Haʻi, haʻi. ʻO Keala Kwan. He papa nūhou kēia. Loaʻa iā Keala Kwan kahi hana hou. ʻO ia koʻu hoa maikaʻi. Hiki iaʻu ke hoʻohenehene. ʻO Kalamai, ua hoʻopūʻiwa wau iā ia. ʻEā. A, no laila, kēia makahiki aʻe, e mau ana kāu hana ma ke kula. A he manaʻo kou e hoʻomau aku ma ke kula nui, ke pau ke kula, ua hoʻoholo ʻoe e hele aku i Hilo, hele i Mānoa, hele i Yale? Um, mea, e hele ana wau i kekahi um, mokuʻāina ʻē aʻe, a laila, hoʻi wau, hoʻi mai ana wau a lawe i ka mea Hawaiʻi i Hilo ma hope. A hele ʻimi i ka, he aha lā, ke akamai ma kahi ʻē a hoʻi mai. ʻAe. Hiki nō. Pono ʻoe e hoʻomau kāu ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, me kaʻu tita. Koʻu tita. ʻAe. Hele me ʻoe. Hele ana ʻo ia me ʻoe? ʻAʻole. Hiki ke kākau leka, kelepona mai. A nui paha kou poʻe hoa, hiki ke kākau leka mai, kelepona. ʻAe. E hele ana lākou i Hilo, ʻae, ke kula nui o Hilo. E lilo i kumu kaiapuni. ʻAe. Like me koʻu tita. ʻO wai kou tita? Um, ʻo Kuʻuipo Matsuyama i Keaukaha. Aia ʻo ia, he kaikuaʻana kēia? ʻAe. Ah, ʻo ia. ʻO ia ka huikau o ka ʻōlelo tita, ʻaʻole ʻoe ʻike inā ma mua, ma hope paha, he aha, he pēpē lawe lima paha. Kuaʻana. Ah, ʻo ia. Ua puka ʻo ia mai Kamehameha, ʻAe. kēia kaikuaʻana? ʻAe, ma mua loa. ʻAe, lilo, ma, a, ua ʻike au iā Kalākaua. A, e lilo ana ʻo ia i kumu? Paha. ʻO ia paha. Akā, ʻaʻole au makemake aʻo. No ka mea, ua kōkua wau i koʻu tita, um, kekahi kula kauwela me nā keiki i ka um, papa mālaaʻo a i ka papa ʻekahi. Oh, um, he hana nui. ʻAe, he hana nui. Pau koke ke aho. He aha? Ua pau koke ke aho, mamake ʻoe. ʻAe. Paʻi wale. Kaomi. Pono e helu, ʻekahi, ʻelua, ʻekolu. Oh, he hana makua kēlā. Maikaʻi. He noʻonoʻo makua maikaʻi. ʻAe. ʻAʻole hiki ke, ʻaʻole hiki ke, you know, paʻi iā lākou. Oh, a kapu, kapu. Inā ʻaʻole nāu ke keiki, mai hoʻopā. ʻAe. Hiki ke ʻuā. ʻAe. Ia, maopopo ʻUā iaʻu. wale. He mau hana hiki ai ke hana. ʻAe. Akā, inā ʻaʻole ʻoe hoihoi i nā kamaliʻi, ʻaʻole ʻoe ahonui, ʻaʻole kēlā kāu ʻoihana, ʻeā? ʻImi i ʻoihana hou. Like me ia ala, hele i ka ʻoihana kālā, hoʻoulu kālā. ʻAe. Lile, hi, ʻae, hoʻokumu i panakō. Hiki iā ʻoe ke uku iā haʻi e mālama i nā keiki. A, ʻo ia. ʻO wai kahi hoa o, a, kala mai, mai hoʻolauna kahi mea hou, ua kani ka hapalua hola. ʻO kēia ka hola e mahalo aku ai iā Grace Pacific Corporation, nāna i kākoʻo mai i ka papahana nei. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapalua hola ʻehitu, 7:30 PM. Ua hoʻi mai kākou. Ua kanikani kahi kekona aku nei, ʻeā, a laila, ua mū. E, eia kahi hoa hou. Aloha nō, ʻo wai kēia? ʻAe, aloha, ʻo wau ʻo Mahea Lau. A, no hea mai ʻoe e Mahea? Um, no Kāneʻohe mai au. A, no laila, ʻaʻole ʻoe noho ma ke kula? ʻAʻole. A, ʻo ia hoʻi ma ke kaʻa ʻōhua, kalaiwa paha ʻoe? A, kalaiwa koʻu māmā, mā. Mahalo e ka māmā, ʻo kēia ka lā makuahine. ʻAe, aloha e koʻu māmā, pehea? Um, ke hoʻolohe nei kou māmā? ʻAe. Maikaʻi, hiki iā ia ke hoʻomaopopo ka ʻōlelo Hawaiʻi? Um, me ka liʻiliʻi. Lawa. Hoʻomaopopo ʻo ia i ke ka leo o kāna keiki, ʻeā? ʻO kēia kāu keiki. A, aia ʻoe i ka papa ʻehia ma Kamehameha? Um, ma ka papa ʻumikūmākahi. Oh, like me ia lā. A ma ka papa ʻehia o ka ʻōlelo Hawaiʻi? A, ʻehā. No laila, kēia makahiki aʻe, ʻo Keʻala Kwan kau kumu? ʻAe. E, maikaʻi. ʻIke ka honua kēia manawa. ʻO Honolulu paha. ʻEā. Maikaʻi, maikaʻi. A pau ke kula, e aha nō ʻoe? Um, makemake wau e hana ma kekahi wahi, ʻaʻole wau maopopo. Loaʻa iaʻu ka hana, hele mai hana i kaʻu hana. Oh, hiki nō, hiki nō. ʻAʻole aʻu kālā e uku ai, akā, hele mai nui ka hana. Aloha ʻino. Aʻo aku, aʻo mai. He wahi maʻawe i hāʻawi ʻia iho nei. Hula ʻoe? ʻAe, hula wau me Mapuana de Silva mā. He inoa kamaʻāina kēlā i ka papahana, ʻeā? ʻAe, ʻike wau. Mamake ʻoe e aloha aku iā ia. Hoʻolohe ʻo ia. Auē. Aloha e Aunty Mapu a Uncle Kihei, pehea ʻoukou? ʻAe, a hoʻolohe mai lāua inā paʻahana lāua ma kahi ʻē, hoʻopaʻa ʻia ma ka lipine, maopopo iaʻu. ʻAe. No laila, e hoʻonanea ana lāua i ka ʻōlelo a ʻoukou. ʻEā, ua hula ʻoe me Aunty Mapuana no ka wā lōʻihi? Umm, paha ʻeono makahiki. ʻAno lōʻihi kēlā inā. ʻEhia ou makahiki? Umm, 15 oʻu He makahiki. hapakolu kēlā o kou ola, a ʻoi. ʻEā, he maikaʻi. ʻO ia kāu hana punahele, ʻo ka hula? ʻAe, a me ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ke aʻo aku i nā keiki liʻiliʻi. E aʻo ana ʻoe, lilo ana ʻoe i kumu, kumu kaiapuni. ʻAʻole, um, just he mea. He kumu, kumu aʻo. ʻAe, um, ma ka lā um, ʻeono, um, e aʻo au me um, kekahi poʻe ʻē aʻe i nā keiki liʻiliʻi a ma hope hele lākou um, i ka hula. a pau. Oh, ma ka hālau? ʻAe. He kumu kōkua ʻoe? A, ʻano. A, ʻo ia, maikaʻi wale. Mālama ʻia nā papa ʻōlelo Hawaiʻi ma ka hālau Mōhala ʻIlima, ʻeā? ʻAe. Komo nā keiki a pau i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAe. Oh, maikaʻi wale. Maikaʻi. Holo mua. Eia kākou i ke au hou. A, ʻo ia. ʻO wai kahi hoa ʻē aʻe o kāu papa i hele mai i kēia? E Kuʻulei, e hele mai. He mai. ʻAe, ʻokoʻa ka lōʻihi o lākou. ʻEā. Aloha, ʻo wai kēia? ʻO, ʻo wau ʻo Kuʻulei Higashi. A, ʻo ia, nani kāu ʻelelo. A no hea mai ʻoe? No Waipahu mai au. Ua. Mai ʻAkoʻako. Hea. Hoʻohenehene lākou iā ʻoe. ʻAe, ka manawa a pau. ʻO ia nō. A paʻi, paʻi ka kumu Mele iaʻu. ʻO Melelani Peng kāu kumu, a hoʻo, hoʻomāʻinoʻino ʻo ia iā ʻoe. Aloha ʻino. He ʻā. Loaʻa ka ʻā mai iā ia. ʻAe. Oh, maikaʻi. Kuʻu manaʻo. No, aia ʻoe i ka papa ʻehā o ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. E ma ke kula aia ʻoe i ka papa hea? Ka, um, i ka papa 11. Hele like ana ʻoukou i ka papa makahiki ʻelima. Huli mai kēia i mōakāka kāu Kāu pane. E komo ana ʻoe i ka makahiki ʻelima me lākou. ʻAe. A, ʻo ia. ʻEā. A puka ʻoe i ka makahiki 94. ʻAe. A, ʻo ia. ʻO ʻoe hoʻokahi ka mea ʻōlelo Hawaiʻi ma kou ʻohana? Um. Um, koʻu kupuna wahine. Hiki iā ia ke walaʻau me ka liʻiliʻi wale nō. Oh, pōmaikaʻi ʻoe. Hiki ke kamaʻilio me kekahi. A pehea, kamaʻilio ʻolua? ʻAe, akā ʻaʻole hiki iaʻu ke maopopo iā ia. No ka mea, um, walaʻau, walaʻau ʻo ia me ka pidgin. Oh, ʻano paʻiʻai kāna pane. ʻAʻole hiki ke maopopo. E ahonui, e hoʻomaopopo ana. A i ke kamaʻilio ʻana me ʻoe, hoʻi mai paha ka maikaʻi o kāna ʻōlelo. ʻAe. ʻAe, e ahonui e nā keiki. ʻEā. No ka mea, me kahi poʻe kūpuna, i ka nui o nā makahiki i hala aku, poina aku, ʻaʻole, ʻaʻole paʻa. A inā hemahema hilahila e kamaʻilio hou mai, a ʻaʻole hiki ke hoʻoikaika hou. ʻEā. Oh, mahalo. Mahalo kēia kumu ma hope. Kuhi mai ʻo ia iaʻu i nā nīnau i nīnau ai. Hana ʻoe ma waho o ke kula? ʻAe. ʻAʻole um, ma Pūnana Leo. Ma ka Pūnana Leo o Honolulu? ʻAe. Ma ka lā Pōʻakahi a Pōʻalua. O maikaʻi, he aha kāu hana ma laila? Uh, mālama nā keiki. Ah, me nā kumu. ʻAe. E hana ʻoe me nā kumu. ʻO wai nā kumu ma ia hola? Kumu Lolena a me Kumu Lilinoe. ʻO lāua nā kumu nui a aia kekahi poʻe kōkua. No laila, he kōkua ʻoe ma laila. ʻO maikaʻi. He kōkua kēlā iā ʻoe i ka ʻōlelo ʻana, i ka ʻōlelo Hawaiʻi? A ʻeleu kēlā poʻe keiki, ʻeā? Kolohe loa lākou. ʻAe, a akamai lākou kekahi, ʻeā? ʻAe. A pehea, hana, ʻimi hana lākou iā ʻoe? Hoʻopilikia lākou iā ʻoe? ʻAe. A hoʻohenehene paha? ʻAʻole. Oh, maikaʻi, ʻaʻole like me kēia poʻe hoa. ʻAʻole. ʻOluʻolu lākou. ʻO wai kekahi hoa i kipa mai me ʻoe kēia ahiahi? ʻO Ola Kim. Oh. Kona hoa kolohe. Kona hoa like. Mahoe. ʻAʻole. Aloha e ka mahoe. ʻAʻole pa. ʻAʻole like ka helehelena. Aloha, ʻo wai kēia? Um, ʻo Hoʻolanani Kim koʻu inoa. A no hea mai ʻoe? Puʻuloa. No Puʻuloa, Oʻahu? ʻAe. Oh, hoihoi. A ʻaʻole ʻoe noho ma ke kula? ʻAʻole. ʻAe, hoʻi ma ke kaʻa ʻōhua? A, uh, ʻae. Ah. Ke, no ka mea, kekahi poʻe kamaliʻi kalaiwa lākou, ʻeā? Akā, huki ʻia ka laikini o kekahi. ʻAe, ka poʻe pailani. Ua hoʻāʻo wau, but ʻaʻole hiki. Kali, ahonui, ahonui. Aia ʻoe i ka papa ʻehia ma ke kula? Um, ka papa ʻumikūmākahi. Oh, he hoa hele nō? ʻAe. ʻAe. A papa makahiki ʻehā o ka ʻōlelo Hawaiʻi. A, ʻo ia, ʻo ʻoe hoʻokahi ma ka ʻohana i hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAe. No laila, ʻo kou poʻe hoa ka hoa kamaʻilio. Ma ke kelepona nui ʻoukou e kamaʻilio ai? ʻAe. ʻEā? Ma nā manawa a pau. ʻO ia nō, ua he maʻi kēlā o ka poʻe ʻōpio, ʻeā, o ke kelepona nui aku. A, ʻo ia. A, he aha kāu hana ma waho o ke kula? Hana ʻoe me ia? Um, i kekahi manawa, yeah, i kekahi mau manawa, like, he liʻiliʻi. Hele kōkua ma ka Pūnana Leo. He aha kou manaʻo o kēlā poʻe keiki? Cute, akā nui ka kolohe nā keiki. Nui ka kolohe. ʻAe. Kahi manawa he hōʻailona kēlā o ke akamai. ʻEā? He mea maʻamau me nā. Lohe ʻoe i kou wā liʻiliʻi? ʻAʻole. I kēia manawa. I kēia manawa, wahi a nā. Nānā, mālie ʻo ia. I kēia manawa, mālie kona ʻano. Ma ke kula waha kakani nō hoʻi. ʻO ia. ʻO ma ʻaneʻi, ua mālie maikaʻi kona a mahalo wau ke ʻano maikaʻi o kēia. A ʻo wai kekahi haumāna i hele mai me ʻoe kēia ahiahi? Huki iā ia e kamaʻilio me aʻu. ʻO he wahi nīnau kāu e hauʻoli nānā iaʻu ʻo wau ka waha kakani kēia ahiahi. Aloha. Aloha. ʻO wai kēia? ʻO wau ʻo Leiʻawapuhi. A ʻo wai kou ʻohana? ʻO Dan koʻu inoa ʻohana. Pili paha ʻo ia ʻIlipuakea Dunn? ʻO, ʻO Michael Dunn? ʻAʻole. ʻAʻole. Kaulana ʻo ia i ke kālai ʻumeke. ʻAe. ʻO, akā, ʻo kona inoa me ka ʻe ma hope, ʻokoʻa paha. A no hea mai ʻoe? No Kāneʻohe mai au. A, aia ʻoe i ka papa ʻehia ma ke kula? Ma ka papa 11. Hele like ʻoe me lākou? ʻAe. O maikaʻi loaʻa kou poʻe hoa. He ʻohana, he ʻohana. He ʻohana nō. He ʻauna. He ʻauna manu. ʻO ia. A he hana kāu ma waho o ke kula? ʻAe, hele wau i ka Pūnana Leo ma hope o ke kula ma nā Pōʻalima a pau. Pōʻalima, ʻo ia kāu, kāu lā e hana ai? ʻAe. ʻO ia. A ʻehia hola kāu hana ma laila? Um, ma ka hapalua hola ʻekolu a hiki i ka hola ʻelima. Oh, kahi hola me ka hapa. A he aha kāu hana ma laila? Um, just kōkua i nā kumu. So hana i ka hana a lākou e kuhi ai iā ʻoe. ʻAe. Hele ʻawa puhi kiʻi i kēlā mea. ʻAe. Mālama i kēia poʻe keiki. Mai hana ʻino iā ia o ʻōlelo hewa auaneʻi. A hula ʻoe? ʻAe. Hula wau no Aloha Deliri. A ʻo ia. A pehea? O maikaʻi. ʻO ia? ʻOluʻolu ʻo ia. ʻAe. ʻO kamaʻāina loa māua. He ʻoluʻolu nō. ʻEhia makahiki kāu hula ʻana? Um, kokoke o ʻeono paha. ʻAno maʻa. Ua hele paha ʻoe i kēlā hoʻokūkū ma Hilo? Um, ʻaʻole i kēia makahiki, no ka mea, ua hele wau i koʻu prom. Oh, he maikaʻi. Ka makahiki aku nei, ua hele ʻoe i Hilo? ʻAe. Ua hula ʻoe? ʻAe. Ua ʻike wau iā ʻoe. ʻO ia paha. A, ʻo ia. A, hana ʻoe ma ka Pūnana Leo, hula ʻoe, paʻahana ʻoe, ʻeā? ʻAe. A, puka ʻoe ma ke kula kiʻekiʻe a hiki ke hoʻomaha. Ka hana makua he maʻalahi. Inā piliwi ʻoe i kēlā, he ʻāina koʻu e hōʻike ai iā ʻoe. Ma loko o ka lua. Eia lā. ʻAe, ua huki ʻia lākou a pau. Ua huki ʻia. O pehea, he wahi hana kā ʻoukou e hana ai? Hīmeni paha ʻoukou? Hula paha? He oli paha. Hīmeni paha? Hīmeni paha. He oli paha? ʻO wai kekahi komo i ka papa oli? He papa oli ko ʻoukou ma Kamehameha? Papa hula. A aʻo ʻia ke oli ma laila? Holua Stender. Oh, ʻeā. A me Randy. Randy Fong. Kamuela. Me ia au i ka Pōʻalima me Holoua, ua nenea, mai pāʻina, ʻeā. E aha ana ʻoe i kēia kau wela? ʻO ia kahi nīnau maikaʻi a hōʻike aku. ʻAe, e aha ana ʻoe? ʻAʻole au ʻike. Hoʻomākaʻikaʻi paha? ʻAe, hele paha ʻoe i ka mākaʻikaʻi. Hele i Tahiti paha, hele i ʻEulopa paha, hele i Waipahu paha. ʻAʻole wau hoʻohenehene iā ʻoe. Waipahu i Europa i kēia kau wela. O hele ana ʻoe i Europa. No ʻo ia. Huki mai. Na ʻo wai kēia o huikau auaneʻi lākou? ʻO wai kou inoa? ʻO kuʻu kēia. Ua hoʻomanaʻo wau, akā, ʻaʻole hiki iā lākou ke ʻike i kou maka. I hea ana ʻoe i kēia kau wela? Europa. Huli mai. ʻAe. Inā huli ʻoe, ʻaʻole ʻoe ʻike iā lākou, ʻaʻole ʻoe hopohopo. I ʻEulopa, ma hea ma ʻEulopa? Um, ma Palani, a Spain, a. ʻĀina Paniolo. Greece, a. Ka ʻāina Helene. A paina wau. ʻO ia. Kēlā wale nō. Kēlā ʻO kēlā ʻāpana, ʻaʻole ʻoe hele Kuikilani, Kelemania, ʻEnelani. Maikaʻi, koe kekahi no kēia mau makahiki o, o mua, ʻeā? ʻAe. He hiki ke hele hou aku. Ke hoʻopaʻapaʻa nei lākou. No ka mea, e hele ana kēia i kekahi wahi. ʻAʻole. Hana ana ʻo ia. E aha ana ʻoe kēia ka, ʻo wai kēia? ʻO Lani kēia. A, ʻo ia, e aha ana ʻoe i kēia kau wela? Oh, mahalo. E hana ana wau i ke kula o Kamehameha me um, kēlā mea exploration. ʻO ia. Hoʻomākaʻikaʻi. Oh, hoʻomākaʻikaʻi. ʻAe, ua poina wau. ʻAuē, he haumāna ʻōlelo Hawaiʻi kēia. E aha ana kāu hana ma laila? Um, mālama i nā keiki i ka hale moe. Oh, no laila, noho paʻa ʻoe ma laila. ʻAe. I alakaʻi no lākou, i kahu. ʻAe. I kiaʻi no lākou. Mālama. Maikaʻi. Oh, e uku ʻia ʻoe no kēlā hana? ʻAe. Maikaʻi. Maikaʻi. ʻO ia ke kumu. ʻO ia ke kumu e hana ai? ʻAe. Uh, nui nā kumu e hana ai i ka hana. ʻO ia kekahi kumu. Ke kumu nui. ʻO wai kekahi e hana ana i kēia kauwela a hele paha i kekahi wahi a noho wale ana ʻoukou ma mua o ke kīwī? Ma ke kelepona. Noho nani maila. Noho, ʻae, noho nani mai. E aha ana ʻoe i kēia kauwela? Um, e hele ana mākou i Kona paha? ʻO, poina iaʻu, ʻo wai ka inoa? ʻO, ʻo wau ʻo Mahea. ʻAe, a e hele ana ʻoukou i Kona? ʻAe, me ka hālau, um, me Mapuana mā. Hele i laila no ka hoʻomaha, no ka wā Um, hoʻonenea i ke wale? aʻo ʻana. Mālama ʻia kekahi papa ma laila? Um, ʻaʻole, um, i kekahi wahi a e hula no, um, kēlā mau wahi. Maikaʻi wale. Hele a hoʻokamaʻāina i kēlā ʻāina. ʻAe. A laila hiki ke hula me ka pono. ʻAe. Oh, maikaʻi. Pōmaikaʻi hoʻi. ʻO kou poʻe hoa e noho wale ana ma Honolulu. ʻAʻole wau maopopo. Hele i Ala Moana paha, hele nānā. Hele i kahakai paha, hoʻonanea ma laila. Ke hōʻole mai nei ʻo ia ala. E, inā ʻaʻole ʻoe e hana ana pēlā, e aha ana ʻoe? Um. ʻO, ʻo wai kēia? Kala mai ʻo hui. ʻO Hoʻōla Nani kēia. A, ʻo ia? E aha ana ʻoe kēia kauwela? Um, e hele ana wau i ka mokupuni o Molokaʻi. E aha ana ʻoe ma laila? Um, ʻike kuʻu mau kūpuna. ʻO ma laila lāua e noho ai? ʻAe. ʻO, ʻehia kūpuna ma laila? Ma ka ʻaoʻao makuakāne, ma ka ʻaoʻao makuahine? Um. ʻO kēia poʻe kūpuna nā mākua o ko māmā? ʻAe. ʻO nā, a, ʻo ia. A, ma hea lāua e noho ai? Um, ma ka hōkele o Molokaʻi, akā, e hele ana mākou i ke awāwa o Hālawa. Ah, ua hele mua ʻoe i laila? ʻAe. He ʻāina nani kēlā, ʻAe. ʻeā? No laila mai kou poʻe ʻohana? Um, ʻaʻole. Well, mai Maui, I think. ʻO ia? Ua neʻe lākou. So, ma Molokaʻi wale e launa ai a hoʻonenea ai. Maikaʻi, maikaʻi. ʻO wai kēia e komo mai nei? ʻO Leiʻawapuhi kēia, akā mamake wau e ʻōlelo, e nīnau iā ia kekahi. Oh, mai, he nīnau kāna iā ʻoe. Pehea kāu ipo ma Molokaʻi? ʻAʻohe ipo. Ua hoʻohenehene lākou iaʻu no kekahi mau manawa, a. Me he mea lā e hele ana. Makemake wau e paʻi iā lākou. Oh, mai pa, mai paʻi ma ʻaneʻi. Kali a pau o ka leo Hawaiʻi. A laila, ʻae, ma ke alanui. ʻAʻole. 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 Mai hopohopo kēlā ʻano ʻōlelo, ʻeā. Hele ʻoe e ʻike i ka nani o Hālawa, ʻeā. A haku ʻoe i mele a hiki iā lākou ke hoʻohuoi. Aia ʻo kahi, kahi hoa ma ke kelepona ʻo Aunty Momi Waiwai, a, Aunty Momi Wong. Kamaʻāina ʻoukou, ʻaʻole paha ʻoukou hoʻolohe mau iā Ka Leo Hawaiʻi inā ʻaʻole ʻoukou kamaʻāina iā Aunty Momi. E, Aunty. E. Pehea? Pehea ʻoe? ʻOe Oh, kēia? Kēia ʻo Tuti. ʻAʻole, ua, ua hauʻoli. Hauʻoli, oh, ʻo Hauʻoli kēia? ʻAe. Pehea ʻoe? Maikaʻi nō. ʻO ʻoe, pehea? Maikaʻi. Oh, maikaʻi ke hoʻonenea wale. ʻAe. Hoʻolohe i nā leo o kēia mau kaikamahine o Kamehameha. A. Lohe ʻoe? ʻAʻole, ʻakahi nō au ka komo mai nei i loko, auē. Nenea ka maka, nānā i ka TV, poina ka manawa. Nānā ʻoe, hopena luahine. Kā ua kelepona mai me ka hoʻolohe ʻole i ka lēkiō. E. A, piha ʻoukou i laila, ʻeā, kēia pō. Piha nō. ʻO ia? ʻAe. A, maikaʻi. Aia ʻo Puakea. Ma kēia ʻaoʻao oʻu. ʻO Tuti mā i laila. ʻAe, ma hope oʻu. A. Aloha, Aloha, hāʻawi aku koʻu aloha. Oh, eia lā māua ma ʻaneʻi. Hauʻoli lā makuahine. ʻAe, aloha makuahine. E, mahalo. Nui nō koʻu lā kēia lā. ʻO ia. E. He aha kāu hana kēia lā? Oh, hele aku nei, cause kēia lā ka hālāwai o ko mākou pule pili ana i ka māmā, eh? A ua hoʻohanohano lākou iā ʻoukou māmā? A, hanohano mākou i ka hale pule. Hanohano mau ʻoukou e nā mākuahine. A, noho ana wau nānā ka TV, auē, kele ka noʻonoʻo o ka luahine, au, nānā aku nei wau ka manawa, auē, ʻumi minuki wale nō. A, ʻo ia. ʻO ia nō, hala koke kēia hola hoʻokahi. Eh, that's okay, hauʻoli nō ʻoukou, maikaʻi. ʻAe, maikaʻi kēia, pehea ʻoe? Nui nā haumāna i laila? Oh, nui. ʻAno nui, ʻewalu paha? ʻAi, maikaʻi! ʻEono paha. ʻAʻole wau he kumu matematika, he ʻewalu paha, he ʻeono paha. Akā, ʻeu lākou, ʻo kēia ka papa ʻehā mai Kamehameha mai. ʻO ia? ʻAe, kekahi o lākou. Oh, maikaʻi. A ʻo ia, ua manaʻo mākou, hoihoi ka poʻe hoʻolohe e ʻike ke kūlana o nā haumāna ma ke kula kiʻekiʻe. Oh, ʻo ia, ʻo ia. A ʻike ʻia, ua akamai, ua ʻeu. Maikaʻi. A ʻo ia. Ma hope, he ʻoi aku ko lākou ka ʻike ʻana o ka wehewehe ʻana and walaʻau ʻana mākou a kēia he he hopena luahine ʻaʻohe hiki ke ke walaʻau me lākou. A he pahuhopu maikaʻi ka ʻike a ke kupuna. Ah. E hauʻoli hoʻi ka pepeiao e lohe iā ʻoe, Aunty. Mahalo. A hauʻoli i ka walaʻau iā ʻoukou. E, a ua Na ʻoukou e mea mai, e paipai mai kēia poʻe luahine, ʻeā? Walaʻau mai. ʻAʻole paipai, hiʻipoi mākou i ka poʻe luahine. He waiwai, he, he momi helu ʻekahi. ʻO ʻoe ka momi. Oh, me ko ia hauʻoli, nenea koʻu pepeiao i ka hoʻolohe kela pā, pāʻani, kahi manawa ʻo ia pāʻani mai, what, kuʻu lei, kuʻu lei momi? Pehea lā? Mm, mm, kela, kela mele ʻo Kaʻena. Ka, ke pā, you know, kela pā, pāʻani ʻo ia, kuʻu lei momi, oh, nenea koʻu pepeiao i ka hoʻolohe. E hoʻokani ana mākou auaneʻi. ʻO ia. A nou nō ia, Aunty. A, mahalo. A, ʻo ia. A, hele wau hoʻolohe. Oh, Aunty, hiki kekahi kumu ma ʻaneʻi ke nīnau i ka nīnau iā ʻoe. ʻOi. ʻO kēia ʻo ʻIlialoha Quick. Kali iki ʻoe. Aloha e ʻAnakē Momi. Aloha. ʻAʻole ʻoe kamaʻāina iaʻu, akā kamaʻāina wau iā ʻoe, no ka mea, ʻo Gary kāu keikikāne. ʻAe, ʻAe, kaʻu and ʻo pēpē. ia, ā, ʻo Kaʻu ia ka. pēpē kēlā. No Papakolea mai au. ʻO ia, ʻAe, ʻoi ka, ʻoe? ka ʻohana ʻo Ayet. I kuʻu wā liʻiliʻi, noho wau ʻO, ma ke ʻo, alanui ʻo, o ka. Kamaʻāina wau i kou ʻAe, ʻo makua. Helen koʻu makua, ma, kuʻu māmā. E. A hele koʻu keikunāne i ke kula me kāu keikikāne. Ke kula ʻo Kula Kiʻekiʻe o Roosevelt. Oh! ʻAe, so kamaʻāina wau iā ʻoe. ʻO ia. ʻAe. Oh, ke ʻoe ʻike mai iaʻu, hele mai ʻoe ʻōlelo, ʻo ʻoe ka mea i walaʻau mai iaʻu. And noho ʻoe ma ke alanui Anianikū paha? ʻAe. ʻAe. ʻAʻole wau i loko loa. Ah, noho. Ai nō ma waho, Hale ʻEwalu paha, ʻaʻole wau kamaʻāina loa, hale ʻewalu. Ma koʻu hale, ai ka hale ma ka, ʻike ʻoe iā Ainsley Halemano? ʻAe, ʻae. A, ma. Ma ka ʻaoʻao aʻe. A, ma, loaʻa ʻoe i kona hale mua, a ma ka ʻaoʻao mai ʻo au. Oh, ua noho, noho wau ma ke alanui ʻo Kaululāʻau. Oh. ʻAe, ma luna aʻe, ma luna aʻe. Oh, well, ʻAe, well. Mahalo kēia hui ʻana ʻAe, ma ka ʻae. kelapona. ʻAe, mahalo iā ʻoe, hauʻoli lā makuahine. Oh, nenea koʻu poʻe hoahānau i ka pule. Kēia poʻe kamaliʻi ʻōpio makemake lākou walaʻau Hawaiʻi. Oh, ʻae, maikaʻi. Maopopo lākou hiki iaʻu ke walaʻau. Oh, hui mākou kēia lā walaʻau I say, akamai ʻoukou. Kēia manawa. Mea walaʻau mai makuahine ʻaʻale, you know, ʻo ia ka mea hiki ai ke walaʻau, ke ʻoe ʻaʻole walaʻau, ʻaʻole maopopo. Mm, ke lohe wau i kou leo, a hauʻoli nō hoʻi wau. Oh, mahalo. Mahalo. Ke ʻoe ʻike mai iaʻu, i hele mai ʻoe e ʻōlelo, ʻo ʻoe ka mea i walaʻau iaʻu i luna. A hui hou. A hui hou. Mahalo ke kelepona ʻana mai, Aunty. Oh, ha, ma, aloha wau iā ʻolua, nui kā ʻolua hana. A, nui ka hana a kākou. ʻAe, ʻoukou, hana nui. ʻO wau, ʻaʻole wau i neʻi nei i kēlā mea ʻana. Koʻu ʻohana, ʻo ia ka Mayday Queen ʻo Hannah. ʻO Hannah, he ʻohana kēlā nou? ʻAe! A, nani He kāna hana. ʻohana kēlā naʻu. ʻAe, he Kona, nani. ka, kona aunty, ʻo ia ka mea i hānai iaʻu. A, ʻo ia nō. Yeah, kona, uh, Hannah, ka pāpā ʻohana, a kona tita, ʻo ia ka koʻu māmā hānai iaʻu. ʻO ia nō. Mm-hmm. He mōʻī wahine o ka lei, maikaʻi loa ʻo ia. Nani kāna ʻAʻole hana. wau, ʻaʻole wau i neʻi nei. Kēia lā ʻike wau iā ia a pū, I said, kala mai, a, a maopopo nō ʻo ia, ua hele wau i Kaleponi, e. I Kaleponi aku nei ʻoe? ʻAe, kai nō a hoʻi mai nei. Ka pule lehua, ua lele, ʻo ia ka hana. He aha kāu mea e noho ai? A, He ʻo ia. hiki iaʻu ke hele, hele. A ʻo ia, ʻo ia, ua maopopo maikaʻi iā ʻoe ka pono o ka luahine hiki ke hana i kona ʻiʻini. ʻAe. He Ke maikaʻi. hiki iaʻu ke hele nā mahina a pau, hele wau. Ah, maikaʻi wale, maikaʻi. Pēlā e ʻeu mau ai, ʻeā? ʻO ia nō, pēlā e hoʻomau ai kēlā ikaika. ʻAe, akā nō i hoʻi mai nei, so, uh, hele, ia hui mākou i ka, i ka hale pule kēia lā me akua, ma, ʻōlelo mai ʻo ia, maopopo nō wau, but kou noʻonoʻo, ai, ʻaʻole pilikia, cause ʻaʻole wau i neʻi nei, ʻeā? ʻAe, ʻae. A maopopo iā ia. ʻO ia. Ua ʻAe. nani, ua nani kēlā lā, ka lā mua o Mei. ʻO ia koʻu ʻAe. lohe. ʻAe. Uʻi ʻo mai uʻi me aku au a mamake wau hoʻokahi kiʻi. A hāʻawi mai ana ʻo ia hoʻokahi kiʻi naʻu. A, oh, pono wau e noi. Well, makemake wau kēlā kiʻi i hoʻokomo i loko o koʻu puke. Uh, he puke kaʻu no koʻu ʻohana. A ua hāʻawi wau a kēia poʻe puke e i ka i kaʻu poʻe keiki, see. Ua hōʻike ʻoe iā mākou kēlā kiʻi, kēlā puke me nā kiʻi like ʻole o ka ʻohana. ʻAe. A ua hana O, kope ua ʻoe na. hōʻike wau iā ʻoe. ʻAe, hoʻomanaʻo wau, a ua hana kope ʻoe na kāu poʻe keiki pākahi. ʻAe. A, Ua ʻo ia nō. hāʻawi wau, koʻu hele ʻana i ka ka haku pila. ʻO ia koʻu manaʻo, a pono au hāʻawi ma hope pio koʻu maka a hiki ke hāʻawi. So kāhea wau kēia poʻe ka keiki a hoʻokahi ka wahine a kaʻu pēpē keiki kāne, ua hāʻule ʻo ia, so hāʻawi wau kēlā puke i kāna kaikamahine. ʻO ia. So na ʻehā aʻu hūnōna. Ho, a hoʻokahi kaikamahine ʻehā honu hūnōna. So, me kēia hūnōna, hāʻawi wau iā lākou kēia puke. Oh, ʻuē koʻu poʻe hūnōna. Oh, he makana nani ia, ka hoʻomanaʻo ʻana. Nui, nui ka uku ʻana because, uh, mea, ʻelima makahiki wau i hana i kēlā puke. Cause ka, ke, you know, ka, kela kiʻi, ka kiʻi aʻu i mea ai, ʻaʻole, ʻaʻohe negative, you know. ʻAe, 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 pono hana kope, hana kope ʻE, kela ke ʻano. ʻoe hana kope me ke kiʻi maoli, oh, nui ka uku ʻoe i ke kālā. So, ʻelima Akā. makahiki wau i hana ai kēia puke. Akā, he, he makana nani ia. ʻO ia, ʻAe, ko. ʻae, he haʻawina kēlā. Ti hoʻokahi hūnōna aʻu Kepanī ʻo ia. Uē ʻo ia. A pēlā ke aloha. ʻAe. A nui ke aloha o mākou iā ʻoe and te pono e hoʻokuʻu iā ʻoe no ka mea ke pau nei kēia hola, ʻeā? ʻAe, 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 a aloha Me nō, ke ʻeā. aloha nō. E aloha. A hiki ka launa hou ʻana ma ke kelepona, ʻO ma ia. ke kino paha. ʻAe. ʻAe. Aloha. Aloha. ʻO ia nō, ʻo ia nō, Aunty Momi Wong, a pēlā e hala ai ka hola, ua holo wikiwiki kēia hola pōkole, me wahi ʻōlelo, mamake ʻoukou e aloha aku i ka poʻe hoʻolohe me ka leo hoʻokahi, kahi, lua, kolu, aloha. Aloha nō.